hari abantu Imana iheza ingabire kuvugishwa akigira igitangaza. Iyo ngabire si gwawe, wayiherewe ubuntu. Serva abandi kubw'ubuntu. Reka kwigira igitangaza n'Imana ibiguhaye. Nimba uririmbye ukamuririmbye urangira, reka ca bugufi. Iyo ngabire niyo gukorera abandi. Petero yabivuze neza abitomoye. Hari igihe Imana baramukije mbifuriza amahoro ya Kristo Yesu ngo ganze imitima yanyu. Turabaye kaze uganiro cya CANAAN TV. Turabashimiye ngene muhora mudukurikirana iminsi yose. Ubuntu bwa Kristo Yesu buganze imitima yanyu. Dusenge. Turagukunda Yesu, turagushimiye. Gitondo cy'umugisha duhaye, gitondo kidasanzwe, gitondo twiteze kubona ikiganza cyawe kiza gikora ku buzima bwacu. Urakoze, icubura kibica mu izina rya Yesu. Amen. Uyu munsi ndifuza kuvugana namwe ijambo rigufi hejuru y'ingabire. Ingabire Imana yaduhaye. Twaremwe gutandukanye, dufise ingabire zitandukanye, ndashaka kuvuga hejuru y'ingabire y'umumwe wese. No kubera amaso ingabire yacu yawe. Dusome muri Petero wa mbere, igice cya mbere cya Petero, igice cya 4 umurongo wa 10. Kuko umuntu wese yagabiwe ingabire, muzigaburiranire, muzifashishanye kuko bibereye ababwirizwa beza b'ubuntu bw'Imana bw'uburyo bwose bwinshi. Bavandimwe, reka ndababwire kino kintu natahuye muri no jambo. Ingabire Imana yampaye sigwanje. Petero yavuze ngo kuko umuntu wese yagabiwe ingabire, muzigaburiranire. Umuntu wese afata ingabire ye ayikore kubw'abandi, abandi nabo bafata izabo bazikore kubwe. Igihe cyose uzumva ko ingabire ari gwawe, tuzoburi kurakora icyo Bibiliya ivuga ijambo ry'Imana. Ya ngabire yo gufasha Imana yaguhaye, haleluya, niyo gutwareka abandi, yindi yo gufasha. Ingabire mfise kuvuga ubutumwa, niyo kubwira abandi ubutumwa bwiza. Ingabire yose nahawe n'umwami, haleluya. Umva ndababwira ikindi kintu, iyi ngabire narayihawe kandi nzoyibazwa umwami Yesu niyaza. Mu gitabo cya Matayo havuga inkuru, umugani w'abantu babikijwe itaranto zabo. Umwe muhaye 5 aragenda arazicuruza. Urafise ingabire kuririmba, sinzi kuri kuraririmba. Urafise ingabire kuvuga ubutumwa bwiza, sinzi kuri kuravuga ubutumwa bwiza. Urafise ingabire yo gufasha, sinzi mu byo kuri kurabikora. Umwe muhaye 5 aja kuzigaburira abandi, haleluya. Undi amuha 2 aragenda arunguka. Uwimwe yarayifasha arayihamba, aravuga ngo uyu muntu kubera iki, kubera ndabimuheza. Bene data, turafise ingabire twahawe, kandi izo ngabire nizo gufashisha abandi, nizo gukorera abandi. Sinzi mu by'ukuri ko ingabire yawe uri kurayikoresha. Paulo yabwiye Timoteyo ijambo ryiza, aramubwira ngo mwana wanje Timoteyo nkunda, mukundwa Timoteyo, ufurura ingabire y'Imana iri muri wewe yake. Haleluya. Ingabire iri muri wewe yake, imwe wahawe no kurambika kw'ibiganza kwacu. Ingabire yawe yake, ingabire yawe. Petero yavuze ijambo ryiza hano. Yaravuze ngo umurongo wa 11, umuntu yavuze, iyo umuntu akoresha ya ngabire yo mu kuvuga, avuge nkuvugishwa n'Imana. Iyo serva abandi ubikorera umwami. Umuntu yavuge nkuvugishwa n'umwami. Umuntu yagabuye agabura nk'ufise ubushobozi Imana itanga, kugira ngo Imana iterwe icubahiro muri byose. Haleluya. Iyo turiko turakoresha ingabire zacu ni kubw'icubahiro cy'Imana. Haleluya. Iyo ndiko ndakoresha ingabire yanje ni kubw'icubahiro cy'umwami wayimpaye. Ninagera imbere y'umwami. Ntazombaza ngo wagende mu modoka imeze gutya, ntazombaza amazu nubatse, ntazombaza azobaza ingabire yampaye ico nayikoresheje
muvandimwe uri kuranyumviriza, Imana ntabwo izigera ikubaza impuzu nziza wambaye, imiduga myiza wagendeyemo, amazu meza wubatse. Oya, izakubaza ingabire yaguhaye wayikoresheje iki mu bwami bwiwe, ingabire wahawe. Paulo abwira Abaefeso ijambo ryiza, igice cya 4 umurongo wa 11, yaravuze ngo kandi yahaye bamwe kuba intumwa, abandi kuba bavugishwa nawe. Hari abantu Imana iheza ingabire kuvugishwa akigira igitangaza. Iyo ngabire si gwawe, wayiherewe ubuntu. Serva abandi kubw'ubuntu, reka kwigira igitangaza n'Imana yabiguhaye. Nimba uririmbye ukamuririmbye urangira, reka ca bugufi. Iyo ngabire niyo gukorera abandi. Petero yabivuze neza, abitomoye. Hari igihe Imana iraduha, narababwiye umunsi we kuri no kamera. Hari igihe Imana iguha ingabire ukigira igitangaza, ukibagirwa yuko ya yindi yagusize igifite hembe, igifite amavuta yo gusiga abandi. Ca bugufi. Iyo ngabire Imana yaguhaye niyo gukorera abandi, niyo kugaburira abandi. Niba Imana yaraguhaye ingabire buvugishwa, bikore kubw'icobero cy'Imana. Reka gutangisha amafaranga, reka konona icyo Imana yaguhaye. Naregiye ahantu numva bamwe umuntu arambwiye ngo yakuvugishijweho ngo ukishugwa, tuzana ituro ryo gushima, ngo aje gusenga, ngo ibyo bintu byawe Imana ngo byiki. Iyo mwuka wa dayimoni. Twebwe turakora. Hari uduhemba, hari umwami ahemba bavandimwe. Ingabire zacu tuzikorere kubw'abandi n'iz'abandi. Paulo, umva ngene Paulo yavuze hano. Yavuze ngo kandi yahaye bamwe kuba intumwa, abandi kuba abavugishwa nawe, abandi kuvuga ubutumwa bwiza. Haleluya. Bene data, ubutumwa bwiza burahenze. No guhagara kuri no kamera ara amafaranga nakoreshe kugira ngo ngere hano. Hariho ibiriko birakogwa biraheze. Mu by'ukuri ubutumwa bwiza ari igihe biba bikenewe uburyo, ariko sibyo dushira imbere, sibyo ndakagomba kuja imbere. Oya. Abandi kuvuga ubutumwa bwiza, abandi kuba bungeri nabigisha. Umviriza rero umurongo ukurikira, kunda cyane muri kino gisomwa. Kugira ngo abera, haleluya, ingabire yawe wewe muririmbyi, jewe muvuga butumwa, ukora muri media, ukoropa, umuntu wese ku ngabire Imana yamuhaye, kugira ngo abera, haleluya, babone gutungana, baheze bakora igikorwa cyo kugabura iby'Imana, bubake umubiri wa Kristo. Haleluya. Ingabire yawe niyo kubaka umubiri wa Kristo, si gwawe. Imana yiguhaye kugira ngo ubake umubiri wa Kristo. Nimba Imana yaguhaye ingabire gushora ibitangaza, ca bugufi. Iyo ngabire wayihawe kubw'umubiri wa Kristo. Nimba warahawe kuririmba, wabihawe kubw'umubiri wa Kristo. Nimba narahawe ingabire kuvuga ubutumwa bwiza, nabihawe kubw'umubiri wa Kristo. Bene data, dukorera Imana iziguhemba. Mureke dukoresha ingabire zacu nta nyungu dushaka. Hari umwami aziguhemba neza. Haleluya. Ubu n'ubutunzi twahawe. Paulo yabwiye Timoteyo, nayo yabwiye ngo ubere maso ingabire yawe ihore yaka. Weme maso Timoteyo, mwana wanje Timoteyo, ingabire yawe. Haleluya. Bere maso ingabire yawe. Hari ijambo Paulo yabwiye Abakorinto, igice cya mbere cy'Abakorinto, igice cya 12, yavuze ibintu byinshi. Umurongo wa 4, yamara hari ingabire nyinshi, hari ingabire z'uburyo bwinshi, ariko mpemu n'umwe. Mpemu n'umwe. Urashaka gufite iyo kuririmba neza, uwundi akagira gukoropa, mpemu n'umwe. Kandi hari amabango menshi, ariko umwami n'umwe. Hari amabango menshi, hari abafite amabanga atandukanye muri eglise, ariko twese dukorera umwami umwe. Kandi hari uburyo bwinshi bwo gukora, ariko Imana nimwe ikorera byose muri bose. Imana nimwe ikorera bose, ikorera byose muri bose.
yamara umuntu wese ahabwa ikimwerekana ko mwemu kugira ngo bigire ikimazi. Kuko umwe aheshwa mwemu y'ijambo ry'ubwenge, uwundi agaheshwa na mwemu y'ijambo ryo kumenya, uwundi agaheshwa na mwemu yo kwizera, uwundi agaheshwa na mwemu umwe ingabire zo gukiza indwara, uwundi agahabwa gukora ibitangaza, uwundi agahabwa kuvugishwa n'Imana, uwundi agahabwa kurobanura impwemu, uwundi agahabwa kuvuga indimi nyinshi, uwundi agahabwa gusobanura indimi. Hariwe verse nkunda cyane rero munsi ya nyuma kwino paragraph ikavuga ngo ariko ibyo byose uwo mwemu umwe niwe abikorera muri bo, agabira umuntu wese uko agomba. Amen. Iyo ngabire Imana yaguhaye niyo yabonye ikubereye, nyugwa niyo, yivomere, yibere maso, yitaramire, yikoreshe. Koresha icyo Imana yagushizemo. Ngo hari Imana yaguhaye, yaraguhaye ingabire. Nta muntu n'umwe adafite ingabire Imana yamuhaye. Yikoreshe. Nitwagera imbere y'Imana, ntabwo tuzabazwa ibindi byintu, tuzabazwa icyo twakoresheje. Abavuga ubutumwa bwiza, haleluya, hari abavugizi b'ubutumwa bwiza. Mureke mbabwire isezerano rikomeye yaduhaye muri Daniyeli. Ndangirizeho 12. Oh haleluya, haleluya. Murongo wa 2. Kandi benshi bo bazoba basinziriye mwivu hasi bazokwikangura, bamwe bikangurire ubugingo budashira, abandi bikanguriye kumaramara n'ibiteterwa. Umurongo wa 3. Kandi abagize ubwenge bazokayangana nk'ukayangana ko mwitazano ry'ijuru, nabashikanye menshi kugororoka bazokwaka nk'inyenyeri ibihe bitazoshira. Amen. Abashikanye benshi kukugororoka. Ndakwifuriza gushikana benshi kugororoka. Ndakwifuriza gushikana benshi kugororoka. Iyo ngabire yawe ishikane benshi kugororoka. Iyo ngabire ufise ishikane benshi kugororoka. Haleluya. Nimba ari ingabire yo gufasha abandi, yikore abenshi baze kugororoka, uzokwaka nk'inyenyeri. Haleluya. Abagize ubwenge nabashikanye benshi kugororoka. Imana iguheze umugisha. Ingabire yawe ishikane benshi kugororoka. Iyo ngabire yawe uyivomere, uyibere maso, uyitaramire. Salomo yaranditse ngo aho agiye azogira ikiganza cyiza kubera ingabire Imana yamuhaye. Imana ivomere ingabire yawe, uri umunyamugisha ku ngabire Imana yaguhaye. Ndagukunda Yesu. Ingabire waduhaye ni ubutunzi dufise. Haleluya. Nuduhe kuvomera ingabire waduhaye. Nuduhe kuvomera mwami ingabire waduhaye. Ingabire waduhaye papa. Ingabire yanje. Petero yavuze ngo tuvuga nk'abavugishwa n'umwami. Nitugabura ibyawe. Pawulo abwira abakorinto aravuga ngo bamwe yabahaye ibi kugira ngo wubake umubiri wa Kristo. Ingabire zacu mwami nizo kubaka umubiri wa Kristo. Sizo kubaka amazina yacu. Sizo kubaka amazina yacu. Nizo kubaka umubiri wa Kristo. Urakoze Mana. Icubero garukire mu izina rya Yesu mwami wacu. Amen.